Kaj bi pa zdaj le pasala ena kava, ena pristna domača kava. Ma res bi, ne? Ne ve? Samo domača, mora biti ne ona. Domača? Ja. Mato, kave bi. Res bi kave. Kave? Imam idejo. Mato, kaj pa ti počneš? Je kavo kuham. Ja, ampak... Napej glasno. Treba se znajti. Ste rekla, da bi kavo? Zakaj imaš pa kladivo? Za vas se navadno. Bar kafe. Najboljša kava na svetu. Brez mleka? Ja, prosim, ja. Podaljšan espresso zate. Brez mleka. Dobro, hvala lepa. Dobri. Lepo še zame, paste, ko je pečica še vroča. Radio Fantasy.